Kan sianginn ah hin Pakistan kan hawipa he sianginn rak kaimi um ve i atu ti a kai lio a si rih. Thinlung chungah bia chimmi pakhat te khi ka ruah deuhdeuh a ka ciah deuhdeuh mi te um i zeidah chim ti ahcun mi thar kha siangngakchia thar kha an rak phan i amah le amah kha meisetnak ai tuah. My name is David John from Pakistan, but I'm not a terrorist. That is my short introduction. A ti rih. Ka ruah lengmang i ka ruah deuhdeuh a ka chiah deuhdeuh. Pakistan in a ra i terrorist a si sual lai tiah an ka ruah lai dui ka rak phan tuk maw si hnga zei dek. Mah cucu a tawi khawhnak chung i kai meisetnak si a ti le a ka chia ngai te. Tuzing hi thawngṭha chim kan dir tikah tukforhnak pakhat ummi cu kan chim deuhdeuh le caan hna khi saupi lak hna kan hmang sual tawn i chim kan duhmi khi a tam tawn tikah tuzing hi a tawi khawhnak chung in Pakistan pa bantuk in a saupi ka chim lai lo ti kha intro bantuk in vun chim ta ka duh. E, tunai video kha zei ruangah dah kan zoh tiah cun hika tuzing hi kai thimmi Bible cacang hi tlawmpal te a sau deuh caah khan a dihlak in ka rel ti lai lo. Asinain hika video ah khan tampi cu kan thinlung chungah kan rak hmuh, kan rak i cinken cang lai dah tiah zumhnak ka nei. I tlawmpal te lawng ka rak rel lai. Luke thawngṭha ngan pasarih, Luke thawngṭha ngan pasarih a hme 36 in 50 tiang kha si i 36 pasarih kha ka rel lai i cun khi a donghnak lei ah khin ka lan ṭhan lai. Farasi mi pakhat nih Jesuh cu zanriah ei ah a sawm. Jesuh cu a inn ah cun a va kal i rawl ei awkah khan an ṭhu. Cu khua ah cun a sualmi nu pakhat a sualmi nu pakhat a rak um. Farasi mipa inn ah Jesuh cu rawl a hrawng ti kha a theih i cucaah lungrang thawl pakhat a khat tein zihmui a ummi kha a rak i put i Jesuh hnulei ah cun a kehram ah khan a dir. A ṭap i a mitthli in a ke kha a cinter. Cun a ke in a mitthli cun a sam kha a hnawh i a hnamh hna i zihmui kha a toih hna. Cun a tanglei ah khan ka rak ṭum cang lai i Jesuh nih Farasi mipa sin i a chimmi bia a si lai. Na inn chungah ka ra lut i sihmanhsehlaw ka ke ṭawlnak caah ti na ka pe lo. Sihmanhsehlaw amah nih hin cun ka ke kha a mitthli in a ṭawl hna i a sam in a hnawh hna. Ka rat tikah na rak ka hnam lo. Sihmanhsehlaw ka rat ri in atu tiang ka ke hnamh kha a ngol lo. Ka lu in thuh awkah chiti zeihmanh na ka pe lo. Sihmanhsehlaw annih nih cun ka anih nih cun ka ke kha zihmui in a culh. Pathian bia kan dihlak caah Pathian nih a thar in thluachuah an pek piak ṭhan ko seh. Tuzing a rak chuakmi zumtu vialte nan dihlak cungah Pathian nih a thar in thluachuah an pe hna seh. Hitin caan ka tin ve caah tampi kai lawm. Tunai kan chairman pa nih a chim bantukin tukum chungah ka tin ka tinvo te cu mah hi si ko lai dah tiah zumhnak ka ngei. Le caan tin hi har ngai mu. I ka tin lio lo lo ah hei ti ko ning law bia pakhat te kan hal ta na lai i zaangfahnak tein nan ruahnak kha chim nan duh ahcun ka chim ve ko. Sung le awn ti cu um lo. I pakhat te bia kan duhmi hna cu zeicaah dah pumhnak ah hin kan rat timi te kha chim lutlat tein chim khawh seh. Pakhat pahnih kan i tinhmi mu zei ruangah pumh ah hin kan rat. Okay. Nan hmaan dih. Le tuzing caan ah hika Bible cacang kai thimmi chungah hin kha pawl tete zong kha tlawmpal tete cu kan rak thih pah lai kan chim pah in ka thinlung chungah hi Bible cacang hi nan rel balmi si lai na tein mu ka thinlung chungah pumhnak ka rak chim te ka thinlung chungah a um zungzal mah Bible cacang hi. Zeicahtiah tuanbia sawsawh khi si lo, ṭha tein nan rel i ṭha te a historical hna a te study ka vun tuah tikah khin kan cawn dingmi thil tampi um ti hi hika hin ka fian. Le tuzing ah hin pathum in ka chim lai. Pakhatnak ah minu kong si lai, pahnihnak ah Farasi mipa Jesuh a sawmmi pa kong si lai, a pathumnak ah kanmah kong si lai. Chim duhmi cu hi hna tuanbia ah hin kan caah zeidah i zohchunh awk le kan caah zeidah ṭhathnemnak a um timi kha i lak thiam kan hau. Baibal ca hi Baibal nih cuticun a ti ti tiang lawng rel ah khin cun sullam kan caah zeihmanh a ngei lo. Ṭhathnemnak zeihmanh a ngei lo. Asinain Baibal nih hika zawn hitihin a ti, kei ka caah teh khika zawn dah a si timi hi kan theihthiam ngai hau, kan i lak thiam ngaingai hau. Cucaah tahchunhnak ah Baibal ca chungah Jesuh Khrih nih mizaw a damter si ahcun aw Jesuh nih mizaw a damter ti tiang lawng na rel si ahcun na caah zeihmanh ṭhahnem lo. Cucu i kan caah ṭhathnemnak ding ahcun zeidah hau ti cun mizaw damtertu Jesuh kha chan lio mizaw a damtertu pa kha kei ka ca zongah damnak si ve ti hi kan i lak thiam a hau. Caah cun tuzing caan ah hi tuanbia chungah hin kan caah kan tinco hnga dingmi tete hi a um tiah zumhnak ka nei i hihi chim ka rak i timmi si. Le Baibal ca chungah hin Jesuh Khrih tuanbia zoh tikah voi tampi cu Farasi pawl he hin an lam ṭi lengmang. Asinain hawikom cu an si bal lo. Farasi pawl he hin an i ralchan ngaingai, an lam ṭi peng fawn, an i ralchan peng fawn. Khuaruahhar ngai a simi cu hika cacang ah hin Simon timi pa hi Farasi mi si cu. Hi pa bak nih hin Jesuh hi rawl ei a sawm. Kaa dang ah nan hmu tuk lem lai lo. Farasi pawl nih Jesuh an welcome-nak le an sawmnak hi a tam lem lo. Sinain a mak ngaimi cu hi pa hi Farasi bak a si i Jesuh he ai ralkah pengmi mibu pakhat chung i lu tlaitu pakhat cu si ve. Hi pa nih hin Jesuh Khrih hi rawl ei a sawm i sawm ṭha maw si hnga sawm ṭha lo ti cu theih khawh si lo, zeicahtiah Baibal nih fiang tein a ṭial lo. Asinain rel deuhdeuh tikah hin sawm ṭha cu a dawh pah lonak te khi a um. Le ruahdamh in scholar pawl nih an chim lengmangmi ah pathum te a ruang te an chimmi a si hnga maw ka ti ve mi cu pakhatnak ah rawl ei a sawmmi hi dawtnak in sawm si theng loin Jesuh Khrih kha ngiatthlai mu a sualnak kawl a duh caah a sawmmi si ṭheo lai tiah pakhatnak ah an chim. Cun pahnihnak ah an chim rihmi cu a si lo kho men, a thli tein Jesuh Khrih hi zumh rak duh ve caah a si kho men ko tiah timi zong an um. Nikodemu khi Farasi si ve nain a thli tein Jesuh Khrih zumh rak duhtu pa si ve. Khi bantuk khin Simon Pi Simon Farasi Simon pa nih hin a thli tein Jesuh zumh hi a rak duh ve kho men ko timi hi scholarship cheu nih an ti ve. Cun pathumnak ah zeidah si rih tiah cun Jesuh Khrih chan lio ah Jesuh Khrih hi a min a than tuk caah Farasi min nei lutlai pakhat nih cu minthang pa cu sawm ve hrimhrim a duh caah a si ko lai tiah an chimmi zong a um. Le a ruang kha zei ruang siseh ti kha Baibal caah um lo caah kha pawl chungah khan a si kho men timi cu a donghnak kan biachim ah a lang ve ti lai i a dika in theih kan duhmi a herhmi cu zeidah si tiah cun ai ral lengmangmi mibu lu tlai pakhat Farasi Simon nih Jesuh dinner a sawm timi hi kan thinlung chungah i ṭhio si law cu bia cu a sualmi nu tiah Baibal ca nih a ti le hi mi nu nih hin Jesuh Khrih kha ka khan a ra lai timi thawng a theih. Baibal ca chungah misual tiah a ti cang hnu hnu cu misual nu a ti tikah khin yu yu tama nih misual timi pawl he khin ai khatmi si ti lo. Tahchunhnak ah kannih vialte hi misual kan si dih ko. Asinain ani misual pa, ani misual nu tiah ti ding ahcun kan i tluknak a leng va hlonh in a hleihluat in sualnak a neimi lawng kha misual nu ti in rak si. Le phundang in chim ahcun phungphai a buarmi nu asiloah nu le pa sualnak mi hmuh in a tuahmi nu asiloah hlawhhlang rian a ṭuanmi nu a hleihluat in mu khati langhnganpi i a hleihluat i a sual cangmi lawng kha misual tiah an kan theihmi cu a si. A thli thup in cun ho paoh sual dih a si lai, kan chunglei in cun ho paoh sual dih a si lai. Asinain khati puang lang in a sualmi lawng kha misual tiah Baibal ca nih fiang tein a timi pawl cu a si. Cucaah hika zawn ah misual nu nih a theih i Jesuh tonnak ai tim timi bia hin hi misual nu hi sual sawsawh si loin phundang in chim ahcun sualnak certificate hmanh a ngahmi ti hrawng khi mu a sual bak cangmi nu khi a si ti khi ka langhter duhmi cu si. Le cu cu dirhmun nih a dirmi nu nih cun Jesuh kong a theih tikah Jesuh va ton kha a duh ve. Asinain a caah hin Jesuh va ton ding hi a har ngai. Zeicahtiah cun minu nih bia a theihmi hi Jesuh Khrih ai chawk timi bia si lo i khi Simon inn ah khin zanriah an ei timi thawng a theih tikah cu hmun thengte i nu nih va luh le Jesuh va ton cu a har taktakmi rian si anmah chan lio ah. Nu cu kan theih cang bantukin kha chan lio ah khan cun an rak ton ngaimi a si hlei ah amah hrimhrim nih mi sasawh si rih lo. Cucaah cun hi nu nih hin Jesuh ton i khika inn i va kal ding ah hin dawnkhantu tampi a nei. Pakhatnak ah amah hi misual ti bak in hngalhmi nu a si. Cucaah hi nu nih innchung va luh riangmang in bawi pawl kan ti lai cu hi Farasi pawl hi bawi pawl ti khawh an si. Hi bawi pawl zanriah an einak hmun bak ah va luh i Jesuh va ton hi cu a ngah bak lomi si. Pakhatnak ah bawi pawl nih an ṭhawl bak lai. An ṭhawl lai i a sik zong an sik lai. Pahnihnak ah zeidah a si rih ti ahcun amah hi misual a si caah khi ka inn i va luh i Jesuh va ton cu chim lo amah hmanh khi inn ngei siseh law Jesuh Khrih hi a inn ah sawm khawh si lo. Cu dirhmun in cun a dirmi nu a si. Cun pathumnak ah hi zanriah einak ah hin sawmmi nu si ve hoi lo. Cu tikah hi nu caah hin va kal i an karlak te khin vai tenh i Jesuh va ton hi a har taktakmi dirhmun a si. Dawnkhantu thil tampi a nei. Asinain cu vialte cu a kaltak i a thinlung ah Jesuh ton ai a duhmi te pakhat thawngin a tho i a va kal i Simon Farasi pa inn ah cun a va kal. Hi nan hmu kho ma hi mei ceu nih ceu tuk in hmu kho ko te ka hin cun fiang deuh ngai khi. Le hi chan lio ah hin rawl an ei dan hi chikkhat te vun chim ta tuah ning zeicahtiah hi kong hi Bible caah tam deuh ka rel ka rel hi hmanthlak hi Kawl ka lak ka kawl lengmang nain Bible ca i ka fian mi bantuk hmanthlak ka hmu kho lo. Le hi chan lio ah hin hihi ai tlak bik tiah ka hmuhmi hmanthlak si. Le Khrihfa lak zong ah hin hi bantuk Bible study tuah tuah in hmanthlak hi Bible hi ai kaih ning tein video si zong ah hmanthlak hi ai kaih ning tein an rak chuah ding hi a si ka ti. Tunai video kan zohmi zong ah khan Bible he ai kaih lo nak ka ti cu um pah cu le Bible thiam ngai in an tuahmi cu a si lo ti kha tampi a fiang. Le hi hmanthlak hi keimah nih cun ka duh bik cem si nain hi Bible ning hin ai kaih tuk deuh rih lo hi zong hi. Le kha chan lio i rawl an ei dan hi zeitin dah si tiah cun inn chungah khin cabuai pakhat khi an hun i mah cabuai cungah cun ṭhutdan a um lo. Atu Korea culture bantuk hi a lo pah deng. Ṭhutdan um lo khin cabuai pakhat kha an hun i khi bantuk chantling bantuk ṭhutdan khi an hman. Le mah cucu chia a si i an ṭhut tikah Rawl ei i an ṭhut tikah an kut kut khat hi an khiu hi cabuai cungah hin hin i hngoh a si i hika lei kut hi lawnter a si rawl einak caah. Le hitihin an ṭhu i ṭhutdan a um lo tikah khi bantuk chantling cung i ṭhut a si tikah an ke hi an hnulei in chiah a si. Nan theihthiam lai di Korea ah cun nan hmu lengmang ko caah theihthiam si lai dah. Le khati khan an ṭhu i khiti khan a hnulei khin chiah a si i Jesuh le Farasi pawl he rawl an ei zan hi hi rawl ei sawm timi hi rawl ei sawsawh si lo cu zeicahtiah party bantuk pakhat si. Dinner timi cu party he ai pehtlaimi si pakhat. Cun Jesuh lawng si loin mi dangdang zong an um ti kha a fiang. Cucaah hihi party pakhat cu si ṭheo lai, zei si set ti cu a lang lo nain mu. Le kha khan an ṭhu i tihin an ei i Jesuh cu a ke cu hika lei hin a hnulei ah a chiah. Minu cu a rak lut i Tunai ka chim bantuk khan khuaruahhar a simi cu minu nih zeitindah hi Farasi pa inn hi a luh khawh timi hi a mak ngaimi thil pakhat si cu. Luh kho lo ding thil tampi dawnkhantu um ka ti kha. Le Bible an hrilhfiahnak ah an chimmi cu zeidah si ti ahcun hi chan lio ah hin inn pakhat ah rawl an ei tikah khati khan an ṭhu tawn i inn hmailei khi innka khi kaupi in on si ti si. Le inn hmailei kha kaupi in an on tikah sawm ve lomi zong nih khan rak lu riangmang i hika cabuai i rawl a eimi pawl zei bia dah an chim ti kha rak ngaih khawh a si ti si. Inn ka hram in maw asiloah innchung a kil tein maw rak lu i inn hmailei innka kha open in an chiah caah khan khati khan rak lu in zei bia dah an chim timi kha rak ngaih khawh a si ti si. Le sawmmi lawnglawng kha cabuai cungah rawl ei a si. Le hi nu hi sawmmi zong a si ve lo tikah innka kha ai ong ṭheo lai. Cucaah cun a rak lut i Jesuh Khrih cu a ṭhu i a hnulei a ke cu a hnulei ah a chiah i hi lio ah hin hi minu nih hin zeidah a tuah ti ahcun Jesuh Khrih a hnulei Baibal nih fiang tein a hnulei ah a dir i a hnulei ah a dir i Jesuh Khrih ke cu ai tlaih i a ṭap. A ṭap i a mitthli in Jesuh ke kha a cinter i cun a sam in a hnawh ti kha Baibal ca nih a kan chimhmi a si i hika zawn ah hin hei ruah nun ah ka thluak nih a phan bak lomi cu mu mitthli ngaingai nih ke ṭawl khawh ding dirhmun tiang khi zeitindah a mitthli a luan khawh hnga ti khi ka khuaruahhar tuk. Kha chan lio ahcun kanmah bantuk hi Korea ram bantuk hin si lo cu an ke kha hei ruah hmanh u law mu leivut tak i an kalnak kha kedan zong si lo cu sandal phun khi taksa a langmi khi mu a hri te ai veimi phun khi an hman caah an ke hi hnawh ngai cu cucaah cun kha bantuk party ah khan an sawm tikah ke ṭawlnak hi pek phung an si inn ngeitu nih an ke hnawh caah ke ṭawlnak pek ti pek asiloah anmah hrimhrim zong nih ṭawl piak phung a si le Minu nih cun Jesuh Khrih ke cungah cun a mitthli cu a thlak thluahmah le Jesuh Khrih ke cu a ṭawl bak. A mitthli in a ṭawl tiah fiang tein a lang. Khuaruahhar ngai si lo maw? Ka ruah tawnmi cu mi hi doctor lei zong in medical lei zong in proof tuah a phu dah ka ti zeitindah si khawh hnga tiah ka ruah tawn tikah minung mitthli hi kan ngakchiat in tu tiang kan ṭahmi hi i khong sehlaw hrai hrai ngan hrai khat khi a tling kho hnga maw ti khi ka ruah. Le mak ngaimi cu a mitthli bak in Jesuh Khrih ke a ṭawl ti si. Le hihi theologian pawl scholar pawl nih tampi an i ceih tikah keimah ka let lak khawh tawk in cun zeidah a um ti ahcun minu a ṭahnak a mitthli hi emotional tampi ai telmi mitthli a si an ti. Zeidah a si ti ahcun ngaihchiat tuknak mitthli zong ai tel i ningzah tuknak mitthli zong ai tel an ti. Cun lungfah tuknak mitthli zong khi ai tel an ti. Cun Jesuh Khrih a va ton khawh caah i lawmh tuknak mitthli zong khi ai tel rih an ti. Le emotional mitthli tampi cawh in a luangmi mitthli a si ti kha an ti i Martin Luther te hna lebang nih cun zei bantuk mitthli si an ti tiah cun ti mitthli a ti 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 he khin a tahchunh. Ti mitthli a ti le chim duhmi cu a luan bak in luang mu. Ti mitthli tiah tahchunh le hi nu mitthli hi mitthli tampi ai cawhmi si ti kha scholars tampi nih an chimmi si. Cucaah kanmah chung zong ah hin kan sining hi ai lo cio lo caah ti hika zong zong hi kan i zohchun ding ah thil ṭha a si ka ti. Mi nih rem theng lomi zong kan um kho men. Mi nih komtu theng lomi zong kan um kho men. Mi nih zei ah rel lomi zong kan um kho men. Chungkhar nih hlawtmi, hawi le kom nih komh duh lomi, mibu pakhat ah mi nih zei ah an rel lomi zong um a si kho men. Cu vialte minu a sinak vialte cu Jesuh Khrih kehram a phak tikah cu vialte cu a bungh dih. Cu mitthli vialte cu a bung dih le hi minu nih hin zeitindah Jesuh Khrih hi rak fuh ding a theih ti ahcun tunai chawnghang kan relmi ah khan vat te ka lungte a van chuak i Matthai ngan 11 a mi 28 chung kha si ko rua ka ti tunai chawnghang kan relmi ah khan Jesuh Khrih thawngtha chim tikah retheimi le thilritmi vialte ka sinah ra u dinhnak kan pek hna lai tiah Jesuh nih a ti. Hi bia hi Jesuh Khrih nih mizapi cawnpiaknak ah a aumi bia khi dah si cu. Zapi theih ding in mu. Mi zei paohpaoh ra u. Welcome nan si ti khi si. Misual na si zong retheimi mi zei phun na si paohpaoh ah retheimi vialte rak ra u ka sinah ra u. Dinhnak kan pek nan retheihnak kan chawn hna lai. Thalam tein nan i din lai ti khi si. Lungdai tein nan i din lai ti khi si. Cucu Jesuh Khrih cawnpiaknak cu a theih caah a si men lai tiah scholar tampi nih an ti hi minu Jesuh sin a ratnak hi. Le cu emotional vialte cu Jesuh Khrih ke hram a phak tikah a mitthli cu a thlak i a sam in Jesuh Khrih ke cu a ṭawlpiak. I kha chan lio ahcun nu pawl hi an sam sau. Tuchan bantuk hi si lo ti. Tuchan cu nan duh paoh in nan i tuah le nan duh nan tan nan duh le nan ker nan cawi nan hler ke hnung le hmai le duh paoh in nan tuah le kha chan lio khan cun ti khan si lo. Nu nih an sam an sauter i cun mipi sin an chuah tikah an sam te kha an i tom. Cucaah an sam an i tom caah mipi hmai ah cu an sam tom te phoih cu teih kha a ciah taktakmi pakhat si. Ningzak tuk a simi pakhat khi a si. Cucu Jesuh Khrih nih hi misual nu nih hin Jesuh le Farasi pawl rawl an einak, luci pawl rawl an einak hmai ah mu teikha vialte ruah hlen loin a samtom cu a phoih i Jesuh Khrih ke cu a hnawh. Le kuatkhatnak Korin a ngan 11 a hme 15 kha mah mah ka chungah khan zeitindah a chim ti ahcun samsau cu nu caah an i dawhnak a si ti Mirang caah cun dear glorious ti lai ah cun an i dawhnak ka hei ti ko i mu le samsau hi nu caah an i dawhnak a si tiah ka Bible ah khan a ti. Chim duhmi cu hi nu nih hin ai dawhnak bik, a sunparnak bik, zoh ai dawhnak bik, a caah thil ṭha bik a simi thil kha ningzak lo tein ṭhumh riangmang in Jesuh Khrih caah khan a hman. Jesuh Khrih ke kawlnak caah a hman mi nu nih tower a hmang lo, ti a hmang lo, a mitthli bak tein le a sam bak tein Jesuh Khrih ke kha a ṭawl tiah Bible nih a kan cawnpiak. Cun Farasi pa kong kha ka chim hlan deuh ah hi minu nih hin zihmui Jesuh Khrih ke a ṭawl dih in ai kenmi zihmui te kha a chuah i Jesuh Khrih ke cu zihmui cu a thuh. Le hi ai kenmi zong hi tunai video ah khan a te sei a ruah awk nan thei theng lai lo. Hi chan lio i zihmui bawm an, an hmanmi hi nu nih a hmanmi hi zei bantuk dah si tiah cun zihmui bawm a hngawng saumi phun khi si ti si. Theologian scholar pawl an ti cia ning cu khitiang khin an hlet khawh le a hngawng saumi bawm te khi mah khi khi bantuk zihmui te khi si an ti le mah cucu ai ken i hi nu nih dinner party ah Jesuh a ra timi a theih i Jesuh zihmui va toih ding ah ai kenmi zihmui hi a sawsawh si lo ti si. Party he ai pehtlaimi si tikah mansang taktakmi thil ṭha taktak kan ti lai cu mu a ngeihmi lakah thil ṭha bik zong si kho men cu cucu a rak i ken i Jesuh a ke cu a ṭawl dih in mah zihmui cu a thuh. Bible ca chungah hin voi tampi cu Jesuh Khrih hi zultu tam tuk a nei. Minung tam tuk nih an zulh i hi an zulhnak pawl hi zoh tikah a tam deuh nih cun zeidah an duh tiah cun thil pakhat khat co le hmuh an duh ruangah Jesuh Khrih an zulhmi hi a si. Damnak hmuh an duh maw? Khuaruahhar thil Jesuh nih a tuahmi hmuh an duh maw? Thil pakhat khat hmuh duh le co duh ah hin Jesuh Khrih hnu an zulh. Asinain hi nu belte hi cu a mak ngai cu. Amah nih zeidah Jesuh Khrih sinah ka hmuh lai timi si loin inn in a rak i thawh cia tein Jesuh Khrih caah cucu ka tuah lai timi tinhmi te he pek lei nun in a rak i thawh ciami si. Cucu kan nunnak ah kan i zohchun ding ngaingai si ka ti. Biakinn kan rat tikah zeiset kan tuah lai ti thei loin kan rat sual ahcun kan rat hnawhchan cu kan nganh bak lai. Pum i kan rat te hna hi phungchim ngeih duh ah hei siseh law nan duhmi phung kan chim kho hna lai lo i tuzing hi nan sung ngai hna. Cun phungchim ca hna hi hei siseh law cu tuchan ahcun media tampi um online ngeih khawh si. Asinatein Pathian hmai kan rak tikah Pathian biakinn kan rat Pathian biakinn kan rat tikah kanmah lei nih zeidah kan tuah lai timi hi kan i timh zungzal hau. Zeidah ka co lai, zeidah phung an chim lai, zeidah damnak ka co lai timi hi kan i tinh tuk ding a si lo. I tinh ding a si ve ko nain pakhatnak ah kanmah lei in Jesuh caah zeidah ka tuah lai? Pathian nih zeidah ka pek ve lai ti hi hihi tinhchihnak le simchihnak nei tein Pathian hmai ah hin kan chuah ding si ka ti. Cucu ka biak ding cu si cu. Biak tiah kan i thawh na tein kan i tinhmi cu co lei rumro si tawn cu mu. Khrihfa biaknak lawng ah si lo, biaknak dang zong zoh tikah biak timi biafang he ai pehtlaimi paohpaoh cu minung lei in tuahsernak vialte kha si. Conak si lo, mah lei nih peknak lawng te si. Cucaah Pathian sin kan rat tikah, Pathian biak kan rat tikah zeidah ka pek khawh ve lai timi hi kan i tinh bak hau, kan i timhtuahnak kan neih bak hau. A tlawm bik Pathian kan pek khawhmi zeidah si? Zeidah si? Vun thong khat ma? Kan pek bikmi cu vun thong khat thong hnih si cu. Mizapi nih kan pek khawhmi a fawi bikmi cu zeidah si ti ahcun Pathian thinlung dihlak in Pathian thangṭhat hi si. Thangṭhatnak pek, upatnak kan pek ding hi kan tuah khawh dihmi a si. Mirum zong nih tuah khawh ding a si, sifak zong nih tuah khawh ding a si, mizaw hmanh nih tuah khawh dingmi rian a si cu. Kan thinlung tein Pathian kha upatnak pek, thangṭhatnak pek, Khakha kan chuah hnawh ding cu a si. Kei hi pum ka kal fate Vai phundang ah cun ka ruah piak hlah law pumh hi kai hneih ngai biatak te si. Atu Korea Church kai pumhnak ah hin thil tampi ka cawnmi cu zeidah si ti ahcun an holh le ka theih dih lo tikah kei ka caah a tangmi pakhat lawngmi cu Pathian hi zeitindah ka thangṭhat khawh lai? Pathian sinah zeitindah lawmhnak bia ka chim lai timi lawng keimah lei i timhtuahnak lawng kha a tang. Cuticun biakinn Korea Church saupi kai pum ve cang hi. Phundang in ka chim ahcun keimah lai co ding pakhat hmanh um lo. Pathian nih nun a ka chimh rua tiah kai ruah. Keimah lei pek ding dirhmun lawng te kha si. Le Pathian biak kan rat ahcun pek lei hi lung kan ken ding si ti kha uzing caan ah chim kan duh hna. Thla kan cam zongah mah conak lei a tam tuk cang ti. Mah conak lei lawng te hi thla kan cam deuh tawn cu. Cucaah cun kan nun hi hika zong hi i zohchunh hin thlen ding kan herh ve. Cun pahnihnak ah Farasi pa, Farasi pa Simon nih hin Jesuh Khrih hi zeitindah a rak hmuh ti ahcun saya pakhat ah a rak hmuh. Cucaah saya pakhat ah a hmuh i Jesuh Khrih rawl ei a sawm ah hin minung tampi nih Jesuh Khrih hi prophet a si tiah an chim kha a theih. Cucaah hi pa nih hin cucu mi nih chimmi cu a si bak lai hnga maw timi lungzernak, lungawṭawmnak hi a rak nei ve. Zakhat talei in cun Jesuh hi prophet a si taktak le si taktak lo hngalh duh ah a sawmmi zong si kho men ti hi ka hin a fiang. Le amah nih cun saya tiah a rak theihmi a si i Simon nih cun minu nih Jesuh ke cung i a tuahmi vialte cu tunai nan hmuh kha a mit arti din lulh din ai ai au le a zoh ko kha mu Jesuh kha a khuaruahhar tuk hi pa nih hin. Zei ruangah khuaruahhar ti cun Farasi timi hi Farasi timi hi zei si nan thei ma? Farasi timi a sullam cu separate one tinak si. Phundang in chim ahcun Laiholh in kan chim ahcun mi mi bupi he cawh lellul i khua a sa lomi thianghlim tein amah taktak tein a nungmi Laiholh in zeitindah ti lai cu thleidan le si deuh lo ti. Thleidan khi cu ṭhat lonak lei a panh deuh ru ka ti. Nain separate cu nan theihthiam ko lai i mi bupi chungin cawh loin amah tein taktak tein chiahmi zei ruangah tiah cun mithiang thimmi thimmi hei ti si maw? Mithiang tiah ruahmi an si. Ka chim duhmi cu zapi he ai cawh le lun lomi mithiang tiah ruahmi an si i hi pawl an thian ning hi sualnak an hrial lawng si lo. Sualnak an hrial lawng si lo, a sualmi nu a sualmi pa hrimhrim a minung hrimhrim a hrial bak in an hrial cu. Cucaah minu nih Farasi pa inn rat hi a har khunnak zong si ve. An sualnak lawng si lo, an minung hrimhrim kha a hrial in a hrialtu pawl cu tluk i mithiang ah aa chiami pawl cu an si. Le hi pa nih hin Jesuh Khrih cu a zoh ko i minu nih a tuahnak cu a zoh ko i a khuaruahhar tuk. Zei ruangah khuaruahhar ti ahcun ah ziah midang nih profet a si tiah an chimmi hi a si tak tung rua lo ee. Profet a si taktak si ahcun hi minu hi zeitluk in dah misual a si ti hi a thei hnga lo maw? Zeitindah hi nu nih a tuahmi hi ai tinh ko hnga ti kha. Khatte vun hngak ta sin kan ai ning ka le zeitindah Jesuh Khrih nih hi nu hi ti a tuahsernak ko mi hi ai in ko hnga ti kha a khuaruahhar tuk hi pa nih hin le prophet a si tak bal lai lo timi a thinlung chungah Bible nih a ti a lung chungah a ruah te cu lio caan bak ah cun Jesuh Khrih nih Simon lei ah cun bia a chimmi Simon bia chim ding pakhat kan neih ti ha a ka in chim rih lo a lung chung ai ruahnak kha Jesuh Khrih nih a hmuh le bia a hal i prophet a sinak kha Jesuh nih tette a piah ti khawh si le cu ahcun Jesuh nih a chimmi kha mipa pakhat nih minung pahnih kha tangka a coih hna pakhat cu ngun tangka 500 a coih pakhat cu 50 a coih. Ngun tangka 500 hi hi chan lio ah cun ngun tangka fang khat khi nikhat nikhat hlawh si an ti. Le 500 cu kum khat le cheu a luan deuh vak hlawh khi si. Tu Korea nan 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 ni hlawh hin hei tuak law kum khat le cheu chung nan hlawhmi vialte khi khi vialte khi pakhat pa nih cun a coih le an pahnih tein phaisa cham ding an ngei lo. Cucaah phaisa coihtu pa nih hin a ngaihthiam hna ti. Lai Bible ah cun a ngaihthiam hna. Mirang ah cun cancel a ti bak cu. Ngaihthiam sawsawh hmanh si lo, cancel bak si. Le cucu an leiba ca cancel ti. Kha si ahcun hi mi pahnih lakah hin ho nih dah tangka coihtu pa hi a dawt deuh lai Jesuh nih a hal. Hi biahalnak hi ṭha tein hei ruat hmanh u. Keimah ka ruahnak ahcun hi biahalnak hi hi pahnih lakah hin aho nih dah tangka coihtu pa hi a dawt deuh lai ti si loin hi pahnih lakah hin ho nih dah tangka coihtu pa cungah hin ai lawm deuh lai ti ding hi a si deuh hlah maw tiah ka ruah. Ti leiba khensan tiang ahcun zeitindah dawtnak he a pehtlaihter a mak ngai. Le lawmhnak he a pehtlaihter lo ka hin dawtnak he a pehtlaihter. Le Simon nih cun ka ruahnak ah ka lung chung i bialo pung ka vun suai chun ah khin ti Simon kha khuaruahhar tuk lio kha si cu mu profit a si taktak maw tiah hitin a zoh lio kha si le Simon tihin a lau pah ṭhiam lai dah ka ti le Jesuh nih hi bia a hal ah hin Simon nih ralring taktak in a phit. Ai zeitindah aho nih dah a dawt deuh lai tiah Jesuh nih a ti. I suppose I suppose a ti cu lai ah cun a lang lo. I suppose timi cu a si ṭheo lai tiah ka ruah ka ruahnak ah i ralring taktak khin a chim cu. Ka ruahnak ah a tam deuh leiba ngaihthiam a simi pa nih hin a dawt deuh lai tiah ka ruah tiah a ti. Jesuh nih na hmaan na hmaan a ti i mah bia a chim dih bak in zeidah si tiah cun Jesuh nih a hnulei ai Mary kha minu nih chiti a thuh le a mitthli in a ke hnawh chung vialte kha kha a hnulei in si dawh si. Atu cu Jesuh nih Simon kha bia hal dih in minu lei cu a hoih i Jesuh nih Simon kha bia a chim. Minu lei a hoih i Simon kha bia a chim. Simon, zohhmanh hi nu hi na hmu ko lo maw? Na inn ah ka rak lut nain ka ke ṭawlnak caah ti na ka pe lo. Ka lu thuh dingah chiti zong na ka pe lo. Cun a hnam zong na ka hnam lo. Hi chan lio ah hin mikhual an rak don dan khi zeitindah si tiah cun tunai ka chim cang bantuk khan inn hmai ah ke ṭawlnak ti chiah piak a si asiloah anmah lila zong nih va ṭawl phung a si. Pakhat pahnihnak ah zeidah si tiah cun an rat bak in vai kuh phung a si. Hitihin i kuh i an biang te hi khattelei khattelei tongter i hnamh phung a si. An phung bak ah mu an phung bak ah kha kha hnamh phung kha a si. Cun an lu thu dingah chiti hi cu pek a si dih lo natein a pemi tampi um si tiah an culture study ahcun a lang le an lu thu ding chiti pek a si. Mah phun thum hi tuah phung bak ah an i neihmi phung a si natein Jesuh Khrih a sawmtu pa Farasi Simon nih hin Jesuh a rat ah pakhat hmanh hi rian hi a tuah lo. Cucaah dawtnak in sawmmi hi a si lo kho men ti cu tampi a lang pah rua. Le Jesuh nih cun cu bia bak cu a char colh ve. Zohhmanh hi nu nih cun ka rat bak in ka ke kha ka hnamh le atu tiang a ngol lo, a chim ri tiang in a ngol rih lo ka baw si hi Bible ning ah. Zei can a si lai hi kan thei lo. Nazi pakhat pahnih zong si kho. Mitthli bak i ke va ṭawl tiang cu hei ruah law saupi rau lai. Keimah ruahnak mong sorry ka kha cu ka ten sual. Hei i chat duh hna ka cu. Le ka chim duhmi cu zei can a rau kan thei lo. Hi Jesuh nih a chim ri tiang in minu nih Jesuh ke bak hi a hnamh rih ko ti hi a fiang. Ngol lo in ka ke a ka hnamh ti. Le ka lu thu ding ah chiti na ka pe lo na hi nu nih cun zihmui in ka ke kha a cul dih. Cucun Jesuh nih cun minu cu a ti a chim i, Minu, na sualnak vialte cu ngaihthiam na si cang. Kha bak ah khan innchung i zanriah eitu pawl vialte kha an lau dih cang. Hi pa hi ziah mi sual hmanh a ngaihthiam cu mi zeidah si hnga an ti colh cang kha. Talia an neih colh cang. Zeicahtiah kha chan lio ahcun sual ngaihthiam timi hna hi fawi le bai in minung nih an chimmi si lo. Pathian lawnglawng nih a tuah khawhmi rian a si caah Jesuh bak nih cu bia chim ahcun an khuaruahhar tuk. Mi zei ko dah si hnga an ti colh. Le kha an lung chung i an ruah bak kha an ruahmi bak kha Jesuh nih a theih hran i minu sinah cun a chim ṭhan rih cu zeidah si ti ahcun na zumhnak nih an khamh. Dai tein va kal. Na zumhnak nih an khamh. Dai tein va kal. Scholar tampi nih dai tein timi bia hi shalom timi bia hi study an tuah i a change tikah Hi shalom timi ah hin thlarau lei thluachuah zong tampi ai tel, taksa lei rumnak le hnangamnak tiang khin tampi ai tel an ti rih. Biafang pakhat te sinah tein hi bia cungah hin a thuk tukmi sullam tampi a um an ti chim duhnak cu. Le na zumhnak nih an khamh, dai tein va kal tiah Jesuh nih a ti. Ha. Cucu hika Luke thawngṭha ngan pasarih a hme 36 in 50 chung i kan hmuhmi tuanbia a si i a si ahcun kanmah caah teh kan pumpak caah teh zeidah kan cawn khawhmi hi tuanbia nih hin a tuanbia ka ti lai lo hi a phit a phiat Kan Lai holh nih kai hnok pah tawn rua. Tuanbia ti khi cu phuahchopmi zong si kho i mu. A si taktakmi, a cang taktakmi hika zawn i kan hmuhmi bia hi kanmah caah zeidah a ṭhahnem timi hi kan i zohthiam a hau. Cucaah cun pakhatnak ah kan hmuhmi cu Simon Farasi pa nih hin Jesuh cu a sawm ko nain Jesuh cu a inn ah a ra ko natein tuah dingmi pakhat a tlolh dih phundang in chim ahcun tuah dingmi vialte a tlolh dih. Cucu fakpi ruah hmanh u lungfah phu si. Zumtu kan nih hna nih teh kan tuah dingmi kan tlolhmi hi ruat setmat ahcun lungfah phu khi dawh a si cu. Cucaah cun zeidah ka tuah ding si, zeidah ka tlolh sual lai timi hi kan i ralring ngai ding a si ka ti. Phundang in chim ahcun kan i zuam taktak a hau. Tuah ding kan tuah ding rian cu kan tuah taktak a hau. Tlolh lo bak in kan tuah a hau. Cun Simon nun ah a lang rihmi cu zeidah a si ti ahcun Pathian cu nawlngeitu biaceihtu a si i ka cungah hin a nawlngeihnak hi lang si lo bia ka ceih seh ti si loin amah tu nih profet a si bak hnga maw aw tiah amah tu nih Jesuh kha biaceih a timh. Cucaah hi nun ah hin din tuk zong hi dinfel tuk zong hi Jesuh he i kalhnak a rak si. Sang tuk i i chiah zong hi tlak sang tuknak a rak si. Pahnihnak ah misual minu nunnak kan hmuhmi cu Jesuh Khrih vawlei a rat chan hi amah Jesuh lila nih a chim bantuk in misual mi hna caah a si ti hi fiang tein hika hin kan hmuh khawh. Jesuh vawlei a ratnak cu misual mi hna caah a si. Cucaah misual mi cazin ah chiah cangmi nu nih Jesuh a va ton khawhnak cu a si. A caah dawnkhantu thil tampi a um nain a va ton khawhnak cu Jesuh cu misual mi hna caah a rat caah a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A tak te ahcun ruah hmanh u. Misual nih an ton khawhmi, misual nih pehtlaihnak an tuah khawhmi cu Jesuh lawnglawng a si cu. Pathian min thangṭhat siseh. Hallelujah. Zeitluk in dah kan vanṭhat. Khattelei ah cun sual cu ningzah ding tuk ding a si nain khattelei ah a ṭha tukmi cu Jesuh Khrih he i tonnak rak si cu. Misual mi nih an ton khawhmi an komh khawhmi cu Jesuh lawng ka hmuh. Cucaah kan hawi ṭha bik cu Jesuh hi a si ding si. Kan hawi ṭha bik ah Jesuh hi kan panh kan fuh zungzal ding si. Hawi le kom nih an kan hlawt tikah thil pakhat khat kan cung i duh lomi a tlun tikah pakhatnak Jesuh sinah kal peng usih. Jesuh lawng na fuh khawh. Hawikom ṭha cu cu kha pa nih thlaca an ṭialmi khi tampi nan hmu ko khi. Ṭhat caan lawng ah an ṭha i kong khawh an si a ti si khi. Cucaah misual mi hna nih kan fuh khawh, kan panh khawh, kan komh khawh bikmi cu Jesuh Khrih lawng a si. Jesuh nih misual a kan dawt ning hi khuaruahhar a si. Kha bia pakhat te kan hal ta hna lai, a dong deng ko cang i mu. Zeiruangah Jesuh Khrih nih hin a kan khamh hnga? Zeiruangah Jesuh nih kan khamh hnga? Tam deuh in, pakhat pahnih deuh in. Pathian bia a ngan tuk caah mah bia te cu mah bia te cu char ka duh caah a si. Zoh hmanh u. Theology cawnnak ti a nung tukmi cu zei a si tiah cun Pathian nih a kan khamhnak a ruang hi amah mui lo in sermi kan si pakhat pahnihnak ah a kutchuak kan si caah a kan khamh ding si timi bia hi ṭih a nung tukmi si. Zei ruangah tiah cun duh zong duh lo zongah Pathian nih a kan khamh hrimhrim ding si timi a phi chuak cu kha bia nih khan asinain a hmaan lo. Pathian nih a kut in a kan ser a mui keng in a kan ser a hmaan ko na tein a kan khamhnak a ruang taktak cu zeidah um lo a vel lawng si. A dawtnak a ngan tuk ca lawng ah hin si cu. Cucaah Pathian cu freedom a duh ahcun tuah khawh a si, a duh lo ahcun tuah lo khawh a si, freedom a ngeimi Pathian si caah a kutchuak kan si ko zong ah khamh lo khawh a si phundang in chim ahcun. A muisam keng in sermi kan si ko zong ah a hna tlak lo ahcun khamh lo khawh kan si. Asinain freedom free decision bak in dawtnak le velngeihnak taktak in a kan khamhnak cu si. A ruang um lo tein a dawt ruangah a si. Cucaah pei kan i lawmh tuk dingmi cu si cu. Khuaruahhar vel, khuaruahhar dawtnak taktak cu cu pei si cu. Ruang um lo te i a kan khamtu Pathian dawtnak kha kan i lawmhpi tuk ding, kan i lampi lengmang ding, kan kut zong kan benghpi lengmang dingmi, hmaipanh tein kan umpi lengmang dingmi kha si cu. Pathian biakinn nan rat tik zong ah hin hmaipanh deuh in um hi i zuam hmanh u. Hmai thu em um tuk i um cu si kho lo. Mui le daw lo Hmaichia nawn i um bak ahcun a nan thei lo le si lung a zor tuk hmai lei i vun zoh bak ahhin cun tukar hrawng cu ka der deuh i kan nu sinah ka timi cu tukar hrawng cu ka der deuh i thla an kai zong hin ka hmai kai kham lo ka ti. Kha bantuk nan lo ve sual lai cu. Dawh lo zongah hmai panh te le zoh tawh te le thlizang tein um ding si. Duhnung tein um ding si phundang in chim ahcun mu. Le zei ruangah ti cun Pathian dawtnak hi fakpi thukpi in kan ruah ahcun lungtho thatho lungnuam tein kan um peng ding si. Pathian thangṭhatnak kan rat zongah hin kan i lawmh tuk ding si cu. Pathian kha zeitindah ka thangṭhat khawh lai timi kha saduh kan thah ding si cu. Praise and worship an dih cang hna maw ti an dih hnu ah kan lut te lai ti phun te hna rat hnawhchan bak na nei lo mah bantuk ruahnak na nei ahcun bantuk ruahnak na nei ahcun YouTube ah khin va ṭhu sermon na duh zat ngai khawh si sinain Pathian biak kan rat chan cu kanmah nih Pathian thangṭhat Pathian kha upatnak pek ve Pathian sinah lawmhnak biachim ve kha pei kan duhmi si cu cucu kan chuah hnawhchan tak cu si cu. Kha bantuk na tuah lo ahcun na chuah hnawhchan na ngan. Pumh na rat hnawhchan na ngan. Farasi mi pa bantuk na si lai hi. Na tlolh ko lai hi. Cucaah Jesuh Khrih nih misual a kan dawtnak cu sualnak he ai ṭhen kho bak lomi minung kan si ruangah hin a rak si. Voi tampi cu dinfel in khuasak dinfel in nun hi kan i tim natein a taktak te ahcun misual sinak hi kan thluachuahnak hram pakhat cu a rak si ve cu. Zei ruangah ti cu Pathian dawtnak ruangah a si. Pathian vel ruangah a si. Le pathumnak ah Pathumnak ah Jesuh nih hi minu sinah hin promise biakamnak pahnih a pekmi um. Cu biakamnak cu zei a si? Na sual ngaihthiam na si cang. Pakhat, pahnihnak ah na zumhnak nih aan khamh cang. Kha. Hihi kan i lak dingah biapi cu zeidah si tiah cun Jesuh nih minu sinah a chimmi si ti tiang in rel hna u. Pathian nih kanmah sinah biakamnak a kan pekmi si ve ti kan i lak hau. Cucaah Pathian bia kan zumh ding si. Amen. Pathian bia kan zumh lo ahcun khoika dah kan zumhnak hram kan bunh ti lai? Cucaah Pathian bia hi zum hna usih ti hi sawm kan duh hna. Pathian biakamnak hi i tlaih hna usih ti sawm kan duh hna. Hi minu nih lunglawm thanuam tein Jesuh chimmi bia cohlan bantukin kan nunnak ah Pathian bia hi i lak usih law cohlang ve hna usih ti hi chim kan duh hna. Cucaah Jesuh bia bantukin a tam deuh a sualnak zeitin dah si kha? Ha, kan tlangtar ah zeitindah kan tar? A tam deuh ngaihthiam a simi nih cun zeidah a si lai? Ha? Okay, kha ka chim cang kha a phi hi hi biahalnak bantuk si i a phi ka chim cang hi tunai. A tam deuh ngaihthiam a simi nih zeidah? tam deuh a dawt te lai. Sualnak tampi a neimi ka si, Pathian nih ka sualnak vialte hi a ka ngaihthiam ti na theih si ahcun Jesuh hi tam deuh in dawt i zuam ve usih. Amen. Pathian dawt deuh ve hi i zuam usih tiah sawm kan duh hna. Hi nak hin Pathian dawt deuh hi i zuam usih tiah sawm kan duh hna. Zei ruang tiah cun a tampi kan sualnak rel cawk lo kha Jesuh Khrih nih a kan khamh cang. Atu kanmah lakah hin sualnak leiba neimi lawngte kan si. Kan sualnak kan tuahmi ai khah lo zongah cu leiba cu a cham kho lomi lawngte kan si cu. Cucaah hi vialte a kan ngaihthiamtu Pathian sinah hin tam deuh in kan dawtnak hi langhter ve usih ti kha tuzing ah chim kan duh hna. Kan zate kan mit chin usih ca ka cam ta lai. Ka pa, kan i lawm tuk hringhran Bawipa, nangmah na dawtnak hi a lianngan tuk. Na vel thawngin Bawipa kan sualnak vialte cu na kan ngaihthiam. Tuzing zongah Farasi mipa Simon le misual minu he nan i tonnak kong kha Bawipa kan chim ṭhan i Farasi pa le minu lawng hi an si lo, kannih vialte zong hi sual leiba a ngeimi kan si dih i kan sualnak leiba ai chap kho lomi lawngte kan si. Bawipa sihmanhsehlaw nang cu sual ngaihthiamtu Pathian na si kha na bia chungah hin na kan cawnpiak caah na sinah lawmhnak bia kan chim i a thar tein thazaang kan i lak ṭhan. Kan i lawm tuk hringhran Bawipa nangmah dawtnak le nangmah vel hi kan caah a sunglawi tuk hringhran. Na dawtnak le na ṭhatnak a ngan tukmi nih kan tuah ding zat in kan rak tuah tawn lomi le kan tlonhmi tam tuk a um ti kha a kan theihter ṭhan i mi chambau kan si zia kha a thar in a kan hngalhter ṭhan. Bawipa misual a tho lotu, misual a kan zahpi lotu, Nangmah na sinak kha tuzing caan ah a thar in na kan theihter ṭhan caah na sinah lawmhnak bia kan chim. Kan sualnak rel cawk lo na kan ngaihthiam bantukin hmailei ah Bawipa nangmah kha tam deuh chinchin in aan dawtu kan si khawh nakhnga nangmah nih kan bawm rih ko tiah na sinah thla kan cam. Sunpar upatnak vialte nangmah ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam Pathian. Amen.